Tini first halo korbuk bekastini olindro kami amchaini lukurokno tui kwrwi jwngjalo klai tongma jorao kwrwini slai kisapano da wngno hwnwi bubagrani dagi mani kokno nawi tini ni simi korbuk YTF ni adongrok kami thangwi tui rwinani bagwi yapri senani chenglaikhya phiaba aboni loge loge YTF central member somori yangtamo saka khnai naidi media person no so tini phaimaka haise chini ti parsai o the great abo season crisis ti somoi chung prai jaga na nogo the great ma jaga chung bobagrani dagi mumbai chung abo para chini korbuk sub division jaga chung bobagran chai tong mumbai chung thaye the district ke dong master chung tre jaga parinai jara the great ma the crisis mo jaga ro chung thaye the relay dong ke jaga po chung naito dongo chung bodima jaga health care machin ti para sarang abo haike norok tini ni dasakang chenglai mani haika batini sek jora kodin bo kami thangi bakha hamdai tini bai chung je dinu bubagra chona sau afon chini chung kacha planning na jak chung ma haike chini korbuk sub division ni YTF chini strong khai chung ma haike kam khanan bage ke chung ma no tini no first time te review mani ge chung te bo chung ri thangnai omo khano je chini ti para saro je jaga te chu ya jaga chung te ri thangnai chung asa khai chi yu ro amo bo kami khobjak omo parang ke all in the para korbuk andar anin sinimo ani sinimo khangke YTF central member ge chang tongo te chini korbuk subdivision member tongo chini active you drop to